Shalom, shalom, bien-aimés frères et sœurs en Christ. Nous vous saluons ce matin dans le précieux nom de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. Nous tenons d'abord à nous excuser, à vous demander pardon très sincèrement pour les retards avec lesquels nous faisons notre exhortation de ce matin. Le choix a été porté sur moi pour apporter cette exhortation matinale. Moi, c'est votre frère Isaac Kikoudi, depuis la République démocratique du Congo, dans la province du Haut-Katanga à Lubumbashi. Alors ce matin, nous allons essayer d'apporter une toute petite exhortation. Avant cela, j'aimerais d'abord prier. Éternel notre Dieu, Père Céleste, Dieu d'amour, Dieu de grâce, Dieu de toute bonté et de miséricorde. Nous te sommes infiniment reconnaissants, ô Dieu, pour cette opportunité merveilleuse que tu nous as accordée ce matin de pouvoir nous entretenir sur ta parole, de parler de toi, Seigneur. Et nous croyons, ô notre Dieu, que toi, l'Éternel, tu es avec nous et tu accompagnes chaque parole, ô Dieu, que nous prononçons, ô Dieu Tout-Puissant. En ce moment, alors que ta parole va être apportée, Seigneur, Dieu Tout-Puissant, tu es le seul qui peut conduire, Seigneur Dieu Tout-Puissant, tes enfants. Tu es le seul qui peut convaincre les cœurs. Tu es le seul qui peut donner la révélation, ô Dieu, à chacun de nous, afin que nous puissions ce matin essayer de faire l'inventaire sur notre vie. Depuis que nous avons cru le message, parce que nous ne sommes pas censés, ô Dieu Tout-Puissant, être comme, Seigneur, des gens se retrouvant dans des citernes crevassées, Père. Nous sommes, Seigneur, ô Dieu, dans ce message qui est une source qui coule, une source intarissable d'eau vive. Nous devons, Seigneur, ô Dieu Tout-Puissant, évoluer dans tout ce que nous faisons, Père. Ô Dieu Tout-Puissant, voici nous nous abandonnons à toi. Bénis ta parole dans nos cœurs. Bénis ce message alors qu'il sera prêché. Nous nous abandonnons à toi. Bénis tes serviteurs, des ministres qui sont, ô Dieu, dans ces forums. Et même, Seigneur, ô Dieu, des pasteurs, des églises, Seigneur, que tu les soutiennes. Que tu puisses être un secours pour eux, ô Dieu. Voici, nous nous remettons à toi. Nous bénissons ton Seigneur ce matin, Père. Nous voulons que nous soyons grandement bénis par cette exhortation, Père. Nous nous abandonnons à toi, au nom merveilleux et tout-puissant de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. Amen. Ce matin, nous allons parcourir quelques passages dans la Bible. Premièrement, j'aimerais prendre ici dans Matthieu chapitre 6. Matthieu chapitre 6. Nous allons prendre Matthieu chapitre 6 et nous allons lire au nom de Jésus-Christ. Dans la deuxième ligne, c'est ça qui est gravé. C'est une copie exactement. Et maintenant, pour Matthieu chapitre 6. Pilate, nous lirons à partir du 25e verset. Il est venu chez les prêtres pour leur proposer de libérer le Christ. Et nous allons jusqu'à la fin, 34e verset, 25 à 34. Nous lisons au nom de Jésus-Christ. C'est pourquoi je vous dis, ne vous inquiétez pas pour votre vie de ce que vous mangerez, ni pour votre corps de quoi serez-vous vêtus. La vie n'est-elle pas plus que la nourriture, et le corps plus que le vêtement? Regardez les oiseaux du ciel. Ils ne sèment ni ne moissonnent, et ils n'amassent rien dans leurs greniers, et votre Père céleste les nourrit. Ne valez-vous pas beaucoup plus qu'eux? Qui de vous, par ses inquiétudes, peut ajouter une coudée à la durée de sa vie? Et pourquoi vous inquiétez au sujet du vêtement?
Considérez comment croissent les lys des champs. Ils ne travaillent ni ne filent. Cependant, je vous dis que Salomon même, dans toute sa gloire, n'a pas été vêtu comme l'un d'eux. Si Dieu revint ainsi l'herbe de champ, qui existe aujourd'hui et qui demain sera jeté au fou, ne vous revêtira-t-il pas à plus forte raison, gens de peu de foi? Ne vous inquiétez donc point et ne dites pas: que mangerons-nous? Que boirons-nous? De quoi serons-nous vêtus? Car toutes ces choses, ce sont les païens qui le recherchent. Votre Père céleste sait que vous en avez besoin. Cherchez premièrement le royaume et la justice de Dieu, et toutes ces choses vous seront données par-dessus. Ne vous inquiétez donc pas du lendemain, car le lendemain aura soin de lui-même. À chaque jour, ce fut sa peine. Amen. Amen. Nous prenons dans Josué. Josué chapitre 1er. Nous commençons à partir du premier verset. Après la mort de Moïse, serviteur de l'Éternel, l'Éternel dit à Josué, fils de Nun, serviteur de Moïse: Moïse, mon serviteur, est mort. Maintenant, lève-toi, passe Jourdain, toi et tout ce peuple, pour entrer dans le pays que je donne aux enfants d'Israël. Tous les lieux que foulera la plante de tes pieds, je vous les donne, comme je l'ai dit à Moïse. Vous aurez pour territoire depuis le désert de Liban jusqu'au grand fleuve, le fleuve d'Ephrata, dans les pays des Étiens, jusqu'à la grand-mer, vers le soleil couchant. Nul ne tiendra devant toi tant que tu vivras. Je serai avec toi comme je étais avec Moïse. Je ne te délaisserai point, je ne t'abandonnerai point. Fortifie-toi et prends courage, car c'est toi qui mettras ce peuple en possession du pays que je jurai à leur père de leur donner. Fortifie-toi seulement et aie bon courage, en agissant fidèlement, selon toute la loi que Moïse, mon serviteur, t'a prescrite. Ne t'en détourne ni à droite, ni à gauche, afin de réussir dans tout ce que tu entreprendras. Que ce livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche. Médite-le jour et nuit pour agir fidèlement selon tout ce qui y est écrit. Car c'est alors que tu auras du succès dans tes entreprises. C'est alors que tu réussiras. Amen. Amen. Nous voulons que ce matin, et chacun de nous fasse l'inventaire du progrès ou de la régression qu'il a constaté dans sa vie depuis qu'il a cru le message de l'heure, depuis qu'il a cru ce précieux message. Où en êtes-vous? Où en est-on-nous? Où sommes-nous déjà arrivés depuis que nous avons cru le message de l'heure? Depuis que nous avons accepté que Dieu aujourd'hui nous a envoyé un prophète avec un message de grâce, un prophète qui est venu avec un don particulier pour bénir le peuple de Dieu, un prophète qui est venu pour aider le peuple de Dieu. Il dit: Dieu m'a envoyé pour vous aider. Il dit: Dieu m'a envoyé avec un don particulier pour vous bénir. Depuis que vous avez cru ce message, qu'est-ce que vous avez fait comme progrès? Quels sont les progrès que vous avez déjà réalisés dans votre vie? Sur les 4 plans de bénédiction que le prophète William Aaron Branham a proclamé dans cet âge. Sur le plan spirituel d'abord, sur le plan matériel, sur le plan physique, sur le plan financier. Quels sont les progrès que vous avez déjà réalisés, mon frère, ma soeur? Vous qui avez déjà cru le message.
Bien sûr, dans l'écriture que nous venons de lire, en Matthieu chapitre 6, là, dans Matthieu chapitre 6, il nous est dit que ce sont les païens qui s'inquiètent sur beaucoup de choses. Et il est dit, c'est pourquoi je vous dis, ne vous inquiétez pas pour votre vie de ce que vous mangerez, ni pour votre corps de quoi vous serez vêtus. La vie n'est-elle pas plus que la nourriture et le corps, plus que les vêtements? Voyez un peu ça. Nous qui avons cru le message, nous sommes des gens des plus privilégiés. Nous avons des privilèges que même Moïse, Enoch et les autres prophètes, même les autres croyants du temps ancien, n'en avaient pas. Ils n'avaient pas cette présence. Ils n'avaient pas les privilèges que nous, en tant qu'épouses de Christ, nous avons. Nous avons ces privilèges. Nous n'avons pas à nous inquiéter. Nous avons tous les droits de vivre dans la joie, de vivre dans l'abondance. Parce que ces jours ici, lorsque Daniel l'a vu, de loin, il a salué. Il a salué ces jours. Il a vu les bénédictions qui devaient se rapporter à ce jour. Oh mon frère, Daniel a désiré vivre ces jours. Daniel a voulu être aussi l'un de nous. Mais l'Éternel lui a dit, toi Daniel, va te reposer. Ces choses ne t'appartiennent pas. Ces révélations ne sont pas pour toi. Mais ces révélations sont pour mes enfants que je prédestinais au temps de la fin. Et ces enfants de Dieu qu'il a prédestinés pour ce temps, c'est vous et moi, mon frère, ma soeur. C'est nous qui devrions connaître notre Dieu. Et d'ailleurs, Daniel dit que le peuple qui connaîtra son Dieu au temps de la fin fera des exploits de la foi. Nous devons faire les exploits. Nous n'adorons pas une mythe. Nous n'adorons pas ce que nous ne connaissons pas. À cause du prophète dans le camp, nous connaissons le véritable Dieu qu'il faut adorer. Nous n'adorons pas des idoles. Nous adorons le véritable Dieu qui est le Seigneur Jésus-Christ. La parole faite chair aujourd'hui, la parole révélée de notre temps, la portion de Dieu pour nous aujourd'hui. Voilà Jésus-Christ que nous adorons. Avec cette connaissance, nous n'avons pas à nous inquiéter. Nous n'avons pas à nous lamenter. Nous n'avons pas à chercher n'importe quoi, à être là, nous lamenter, pleurer, nichant. Non. Regardez les oiseaux du ciel. Ils ne sèment ni ne moissonnent. Ils n'amassent rien dans leur grenier. Et votre Père, écoutez très bien, votre Père céleste les nourrit. Comment je peux accepter que mon Père puisse nourrir les autres, mais qui ne me nourrisse pas moi? Non, mon frère. Ceci, je sais que lorsque nous avons cru le message, nous n'avons pas cru le message pour aller en enfer. Nous avons cru le message en vue de recevoir le Saint-Esprit. Nous avons cru cette parole en vue de recevoir la vie éternelle. Lorsque nous avons la vie éternelle, quand nous descendons au verset 33, il dit, cherchez premièrement le royaume et la justice de Dieu. Et toutes ces choses vous seront données par-dessus. Donc ici, Dieu n'exclut pas les autres choses. Mon frère, tu dis que tu as déjà le Saint-Esprit. Ma soeur, tu dis que tu as déjà le Saint-Esprit. Si tu en as déjà depuis que tu as créé le message, est-ce que d'abord tu l'as déjà eu? Quels sont les progrès que vous avez réalisés? Ou soit vous êtes en train de vivre avec les expériences des autres? Oh non, mais ça ne doit pas être ainsi. Frère Branham dit que nous n'avons pas besoin d'une religion des secondes mains. Vivre par les expériences des autres, mais nous devons nous-mêmes vivre une expérience personnelle avec Dieu. Non pas regarder seulement ce que Dieu a fait avec tel, ce que Dieu a fait avec tel, mais qu'est-ce qu'il a déjà fait aussi avec vous depuis que vous avez créé le message sur le plan spirituel, sur le plan matériel, sur le plan financier, sur le plan physique.
Quelles sont les réalisations, mon frère, ma soeur? Vous ne devez pas vivre avec l'expérience de quelqu'un d'autre. Cherchez premièrement le royaume et la justice de Dieu. Et le reste, frère, si tu as déjà le Saint-Esprit, où sont les restes? Sur le plan financier, sur le plan matériel. Tu te contentes seulement d'être un locataire. Tu te contentes toujours des bicoques. Non, mon frère. Les restes, c'est Dieu lui-même. Et frère Branham me dit que Dieu veut que nous ayons ces choses. Que nous ayons une belle maison où habiter. Que nous ayons des belles voitures. Que Dieu puisse nous accorder tout ce qui est de mieux. Et frère Branham me dit, je ne vous condamne pas pour cela. Mon frère, alors s'il n'y a pas la condamnation, si tu as déjà reçu le Saint-Esprit, si tu as déjà le royaume en toi, mais le reste, sur le plan matériel, sur le plan financier, quels sont les progrès que vous avez déjà réalisés? Non, on doit se mettre à faire l'inventaire. Depuis que j'écris le message, qu'est-ce qui est arrivé dans ma vie? Qu'est-ce qui a changé dans ma vie? Quelles sont les réalisations que je peux compter? Mon frère, vous savez, si vous êtes là à vous contenter seulement de dire « je crois le message, je crois le message, je crois le message », mais il n'y a rien qui a changé dans votre vie. Ah, on ne peut pas douter de dire que vous êtes venu accompagner les autres. Mais nous ne voulons pas être des accompagnateurs. Nous voulons être nous-mêmes participants de la chose. Nous ne voulons pas accompagner les autres. Nous voulons être les acteurs. Nous voulons être les bénéficiaires de cette grâce étonnante que Dieu nous a faite en ce temps de la fin. Dieu nous a visités. Dieu nous a visités aujourd'hui. Il n'y a personne qui peut dire que non, Dieu ne nous a pas visités. Mais comment Dieu peut nous visiter et toi tu restes toujours le même? Frère, il faut examiner ta vie. Depuis que nous avons créé le message, quelles sont les réalisations? Quelles sont les réalisations? Nous avons les livres de Moïse. Nous avons les livres de la loi. Nous avons la parole. Nous avons des brochures. Mais qu'est-ce qui s'est déjà passé dans notre vie? Le prophète William Aaron Branham nous dit que nous n'avons pas besoin de vivre d'une expérience de quelqu'un d'autre. Nous n'avons pas besoin de vivre une religion des secondes vie, des secondes mains. Non. Non. Nous ne devons pas vivre ainsi. Non. La dernière prédication du prophète William Aaron Branham, avant de retourner à la maison, c'était la communion. La communion de 1965, 12 décembre 1965, je prends à partir du paragraphe 62. Frère Branham dit ceci. Frère Branham dit ceci. Il dit ceci. À partir, je peux commencer même à 59. C'est ça le problème chez nous aujourd'hui, frère. Frère Branham donne, tape une fois dans sa main. J'ai dit, il dit, moi et l'Église à laquelle le Seigneur Dieu m'a permis de m'adresser en ces dernières heures, elle dit, car nous croyons que nous sommes au temps de la fin. Nous croyons que nous sommes au temps de la fin. Nous croyons que Dieu nous a donné un message. Il a été ordonné de Dieu. Il a été prouvé qu'il est de Dieu, ce message. Il a été démontré qu'il est de Dieu. Maintenant, nous devons nous approcher de lui avec révérence et avec amour, avec pureté de cœur, avec pureté d'esprit et d'âme. Vous savez, l'heure va bientôt arriver où, ici, au milieu de nous, il y aura le Saint-Esprit va parler. Comme il avait fait dans le cas d'Ananias et de Saphira. Souvenez-vous, voyez-vous, cette heure arrive, voyez, et nous sommes, il dit, maintenant souvenez-vous bien de ça. Voyez-vous que Dieu va
demeurer au milieu de son peuple. C'est ce qu'il veut faire maintenant. 61, il dit. Nous pouvons recevoir le message comme si c'était, j'ai dit, si j'étais un jeune homme et que je cherchais une épouse, je pourrais trouver une épouse, je dirais, elle est vraiment parfaite. Elle est une chrétienne. C'est une dame. Elle est tout ça. J'ai confiance. Peu importe le degré de confiance, peu importe combien je la trouve gentille, je dois l'accepter. Elle doit m'accepter, voyez-vous, sur la base de ses vœux. Maintenant, au paragraphe 62, Frère Banameti. Eh bien, nous constatons que c'est la même chose avec le message. Nous voyons qu'il est vrai. Nous voyons que ce message est vrai. Nous voyons Dieu confirmer qu'il est vrai. Il est parfaitement vrai. Année après année, année après année, il reste toujours vrai. Toujours vrai. Tout ce qu'il dit arrive exactement tel qu'il l'a dit. Alors, nous savons qu'il est vrai. Mais, voyez-vous, n'y allez pas du point de vue intellectuel. N'acceptez pas du point de vue intellectuel. N'y allez pas du point de vue intellectuel. Si vous le faites, vous aurez une religion des secondes mains. Alléluia. Vous aurez une religion des secondes mains. Nous ne voulons pas une religion des secondes mains. Frère, il ne faut pas accepter une religion des secondes mains. Quelque chose que quelqu'un d'autre a expérimenté. Et nous vivons de son témoignage. Non, je ne veux pas vivre d'un témoignage d'un frère. Je ne veux pas vivre du témoignage de tel frère. Je ne veux pas vivre du témoignage de quelqu'un d'autre. Je dois aussi expérimenter quelque chose. Depuis que j'ai cru en Jésus-Christ, depuis que j'ai cru le message du temps de la fin, je dois avoir une expérience des choses qui sont arrivées dans ma vie, des changements qui se sont opérés dans ma vie. Mon frère, c'est là que je pose la question. Depuis que nous avons cru le message, est-ce que nous avons déjà eu le temps de pouvoir nous asseoir et faire l'inventaire, de voir quelles sont les réalisations, quelles sont les bonnes choses qui se sont déjà faites ou réalisées dans notre vie depuis que nous avons cru le message du temps de la fin? Ou bien vous vous contentez de rester toujours comme vous étiez dans des dénominations quand vous n'aviez pas encore cru le message. Frère Branham dit que je crois que c'est Jésus-Christ qui avait dit à Pilate quelque chose, une parole à laquelle je pensais, et dit, et c'est ce qu'il avait dit là. Il y a quelques instants qui te l'a dit. Ou est-ce que cela t'a été révélé? Comment as-tu su ces choses? Autrement dit, je ne me souviens plus exactement comment c'est dit. En ce moment, ça fait longtemps que je l'ai lu. Mais comment as-tu su cela? Comment as-tu su ça? Qui t'a révélé ça? C'était au sujet de sa qualité de fils de Dieu. Qui te l'a révélé? Est-ce qu'un homme qui te l'a dit? Ou comme Jésus l'a dit, et c'est mon Père qui est dans le ciel qui te l'a révélé, voyez? Comment l'as-tu appris? Des secondes mains? Ou bien, est-ce qu'une révélation parfaite venue de Dieu? Mon frère, nous n'avons pas besoin d'une religion des secondes mains. Nous avons besoin des expériences nous-mêmes, expérimenter des choses. Nous devons être connectés au cycle d'évolution. Nous devons évoluer dans notre vie. Nous devons évoluer dans tout ce que nous faisons. Nous ne devons pas nous contenter. Nous ne sommes pas, n'est-ce pas, des grenouilles. Nous ne sommes pas comme des grenouilles. Les grenouilles qui marchent, mais sa tête tournée toujours vers l'arrière. Nous ne devons pas être comme la femme de l'autre. Non, nous avons abandonné les choses du monde.
Nous avons abandonné tout et nous sommes venus dans ce message. Mais nous devons prendre ce message et nous contenter de ce que le message dit. Et voir l'évolution. Et Frère Branham me dit que Dieu ne veut pas que ses enfants soient mal à l'aise. Et Dieu s'occupe de tout ce qui ne va pas dans la vie de quelqu'un. Vous avez un problème. Vous avez vu les gens être guéris. Vous avez vu les gens recevoir les bénédictions spirituelles, recevoir le Saint-Esprit. Vous avez vu, n'est-ce pas, des témoins, vous avez entendu des témoignages, vous avez vu des photos, vous avez vu la colonne de feu, vous avez vu la présence de l'ange. Mais qu'est-ce que vous avez déjà reçu dans votre vie depuis que vous avez reçu le message? Mon frère, que ces choses puissent vous révolter. Que ceci puisse révolter une sœur. Que ceci puisse révolter un frère qui est en train de m'écouter en ce moment. Mon frère, tu sais qu'on doit être un peu sincère comme Pierre. Hein? J'aime l'attitude de Pierre. Ici, il y a quelqu'un qui a beaucoup tourmenté Jésus au jour de sa chair, c'était Pierre. Pierre a regardé lorsqu'on voulait arrêter Jésus. Il a dégaîné son épée, il a coupé l'oreille de quelqu'un. Jésus a dit non, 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 ce n'est pas encore. Il remet ton épée. Remet ton épée. Il marche. Vous savez que Pierre était un pêcheur. Il était en train de pêcher les poissons. Il nourrissait sa famille avec cela. Il s'occupait de son travail. N'est-ce pas? Mais il voit un homme qui n'avait même pas une maison. Jésus qui vient, qui manquait même l'endroit où il pouvait se tenir pour prêcher et apporter l'évangile. Mais il vient et lui dit, mais écoute, laisse-moi un peu ta barque et je puisse aussi prêcher l'évangile. Et il lui a prêté sa barque, il a prêché l'évangile. Après avoir prêché, n'est-ce pas, il y a eu un miracle. Il a fait une pêche miraculeuse. Il a eu quelque chose parce que Jésus ne reste jamais avec la tête de quelqu'un. Mais regardez, après cette pêche miraculeuse, après ce miracle de la pêche, voilà que Jésus qui dit à Pierre, viens et suis-moi. Tu seras désormais pêcheur d'hommes. Et Pierre a abandonné tout. Il a suivi Jésus. Non, Pierre c'était un homme correct. Lorsque vous avez suivi le message, lorsque vous avez suivi Jésus, Pierre s'est arrêté, il a dit, mais après tout, il faut que je sache ce que je vais faire, ce que j'aurai après tout. J'ai abandonné ma pêche, j'ai abandonné ma famille, j'ai abandonné mes enfants, j'ai abandonné ma femme, j'ai abandonné ma famille, j'ai abandonné ma terre, j'ai abandonné tout et je suis venu te suivre. Qu'est-ce que j'aurai? Alléluia. Qu'est-ce que j'aurai aussi? Qu'est-ce que j'aurai? Mon frère, vous avez abandonné tout. Vous avez abandonné le monde. Vous avez raté toute la popularité. Vous avez raté tout à cause de ce message. Vous avez raté peut-être d'être même un chef coutumier chez vous à cause de cette parole, à cause de ce message, parce que Dieu nous a envoyé un prophète. Vous avez cru en Jésus. Oh, mon frère, tu as abandonné, peut-être tu étais un grand footballeur, peut-être tu étais un grand joueur, peut-être tu étais je ne sais quoi dans le monde. Tu as abandonné toutes ces choses-là. Ce qui faisait même, n'est-ce pas, ta vie, ce qui constituait le bonheur pour toi. Tu as abandonné toutes ces choses-là pour suivre Jésus. Il faut être comme Pierre. Qu'est-ce que tu auras? Qu'est-ce que tu auras? Peut-être on voulait même t'embaucher quelque part. Tu as refusé. Tu as dit non, cela n'est pas correct avec la parole. Tu as abandonné ces choses-là, mon frère. Mais qu'est-ce que tu auras en suivant le message? Qu'est-ce que tu auras? Qu'est-ce que tu as déjà eu? Quels sont les progrès que tu as déjà réalisés sur tous les plans? Parce que nous avons les livres de la loi de Moïse. Nous méditons cela nuit et jour. Nous écoutons cela. Nous écoutons la voix de Dieu. Nous lisons les brochures. Nous lisons la parole. Mon frère, nous devons nous poser la question. Parce qu'il est dit, quand nous méditons cette loi de Moïse, quand nous trouvons un grand plaisir dans la loi de l'Éternel, c'est alors que nous réussirons. C'est alors que nous aurons le succès dans tout ce que nous allons entreprendre. Tu touches à ceci, ça ne va pas. Tu touches à cela, ça ne va pas. Mon frère, on doit se poser la question. Mais qu'est-ce qui ne va pas? Quelle est l'utilité de ce message? Quelle est l'utilité de croire la parole? Non. Nous avons trouvé le grand plaisir dans la loi de l'Éternel.
Confiez-vous en l'Éternel et vous serez affermis. Confiez-vous en ses serviteurs, les prophètes, et vous réussirez. Et quiconque reçoit un prophète en qualité d'un prophète, reçoit la récompense de prophète. Et Frère Branham dit que quiconque recevra ce prophète en son propre nom, recevra les effets bénéfiques de son ministère. Alléluia. Mais tu as déjà reçu cela. Ce sont des privilèges, mon frère. Quels sont les effets bénéfiques du ministère de William Aaron Branham dans ta vie? Les effets bénéfiques d'avoir juste accepté, cru le message, cru que Dieu nous a envoyé un prophète. Ces effets-là se sont déjà produits sur vous. Quelles sont les réalisations? Oh, on doit s'arrêter. Non, on doit faire l'inventaire. Non, on ne doit pas marcher à l'aveuglette. Non, nous devons connaître ce que nous aurons. Si ce n'est pas le cas, rentrons. Nous, on ferait mieux de pouvoir reculer et revoir nos voies. Non, mais cette parole est la vérité. Dieu n'est pas un menteur. Dieu n'est pas un fils d'un homme pour mentir. Il n'est pas un fils d'un homme, il n'est pas un homme pour se repentir de ce qu'il a dit. Mon frère, que ces paroles soient des paroles de bénédiction dans votre vie. Que le Seigneur Dieu vous bénisse. Shalom.